Hvala. Dojda caki. Kako je Lijuš si ti o te prijava, ne? Ne, še je to ne. Jako odmah na topka da ga zemne. Tere sa Bakov. Ajde! Ono pres, Vasil! Vasil, prati tam! Geri topla, Napred, Vane, ne čirno! Vani! Vane, ne izavi takvi, ne se izavi! Cicuvaj, cicuvaj! Vane, Bravo!
Ja! Играй! Тора! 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 Завърши! Мирно, мирно! Мирно! Саме! Браво! Айде, край, край! Чеки! Браво! Край, Ване! Чеки! Без ръци! Топка, топка! Не се бързай, Сърдак! Вече 1, 2, 3 долара, колко? Първо отсечна. Лечи мало! Браво! И на 19, айде! Нека играта! Излъзи шики уж малко! Яво Васко, ай, Васко го им. Ване, обърни се! Отзад 9! Карлиски!
Браво, Денис! Браво, Денис! Момци, айде, момци! Деян ли го даде гол? Горе. Браво, Гомче! Petar. Do centro, Petar, bravo. Cadete! Имане! Смени места, браво Васко, влези в средина Васко. Шилев, влези в средина, айде. Качи се раниската, Васко. Судия, дай шит, бе! Абе, кажи му нещо, ей! Носи Оли, дай га, айде. Носи! Още една! Оли! Тама, прицук право, Оли! Браво! Ей, судио! Добро. Право, ляво, право. Водаш не сме поставили много. Оли, не изгубля това прицук. Браво! Ей, Никола! Оли! Браво! Лече, Оли! Линия, ей! Ей! Ей, друга! Сърбаче! Сърбаче! Дай го! Дай го на това! Може,
Vesel, bravo. Ti si Gokan, vesel. Bravo, Goran. Igra pobrzo su noće. Daj ti da, tjeri top, ajde. Evo, step. Odimo. Mr. Baš. Čoči imaš. Bravo, te. Bravo. Ajde, kola, ajde, Marko, ajde. Ja, ti imaš u tebe, bravo. Imaš pomoć. Imaš pomoć. Hej! Evo, staj! Etaka, bravo! Možeš! Odi do kraja! Yarın hemen nereye ödene al? Kaleye ödene al. Рак Сърбак, извини се. Голо. Ай, Живци, там и се каже кой. Тия новите топки ли си ли? Или флеош, или влизаш, или то. По-долу да ли влизаш, Много сте! Оди напред, бе, Джит! Dobro, ajde. На знак човече. Ajde. Pazi Karlinski, 18. Тери един от средина, право Гоки. Гоки, Тери. Смени страна, Петар, смени страна. Леко, чук. Тери Сърваков, разшири, Сървачер. Сам се, Ти благо. Оли, Тери, Оли, слегни доле. Леđa! Дай па, машини. Браво, Фасе!
отзора на Аймата. Сам! Момче, яви се дупли пас. Бени страна, бени страна. Момче, влези Сърдина на нално место са. Ти Васил! Давайте малко, давайте! Бате! Хайде, хайде! Место си тайде. Айди го! Ей, ей! Ирмо! Загради! Наша! Mora sa u taj čak. Je tamo treba. Završi! Završi! Šut! Go! Bravo Krliski! Bravo Krliski! Čumočka! Bravo Joce! Секундšu igrač! Eki! Pati Giga! Bane, ja, Bane! Ja ti bank! Đorđe! Džigo, Džigo! Bravo! Odi Giga sam, ajde! Sam! Peđa! Peđa! Imaš rak već! Naša, ajde! Dobar, mirno! Mirno! Aj Krliski! Ostaj! Vrat se! Bravo, dobro, bravo, Čuk! Aj, Bane! Krliski! Ti si Šiki, ti si! Ne padne! Ajde Nikola! Tu su nego, Blagver! Bravo Nikola! Ajde! Tuka! Ajde Nikola, izrezi malo to visoko! Pazi Krliski, 27. Sme, Bane! Tuka, 27. Izlezi! Odi! Ti! Tamo do kraju! Tako zemaš! Daj ga Krliski! Mirno! Blagoja na vtora! Oli, pazi,
Ване! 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 Абе, на втора! Ай, обърни се! Обърни се, айде, обърни се! Ване, без играци, точно цяло време сам. Ване! Оди, дете! Оди, дете! Сам! Еди, он! Ей, ей! Ей, мъщата! Браво, Яце! Браво, Яце! Отложи! Сам! Ване! Абе, Джордж, ти сам! Ай, тука! Карлишки, обърни се, Карлишки! Карлишки! Позади Гърбо! Проби, айде! Браво, Ване! Айде, носи! Взем са ти, взем! Опа! Браво, Ване! Денис, по-достави там! Evo li te počekuje. Može igraj. Aj, odskak, je daš gol. Ja pasme. Ej. Ja, aj. Edi malo, aj. Ide. Oj. Ej, iskuši. Pogoj. Gol, ajde. Sam! Bravo! Гърмът! Хъкни моя! Айде, Ване! Ване, Пандески! Ай, Ване! Кола, ела! Я те шик! Ти си Васко, спрати топ! Айде, добро! Излез ти! Ай, Васил! Оди ти кола, пушти го доле! Пушти го доле! Така, игри го! Игри го! Айде! Чуви Йоце, снага! Бройте се раница, нао! Братце! Сред, Васил, стигни! Имаш друга! До край! Имаш друга! Диго, нема се влечи! Айде, Ване! Ване, вземи! Не си спасил, Браво, айде, добро! Ване, вземи повече топ, айде!
Ай, обърни се! Бане, брат се, Бане! Брат се, Бане! Лежа, два! Обърни се лево, така. Двойци му среди! Сред! Бан да ски, повлияте се назад! Стигни, Бане! Стигни сред от твой глед, Дирек! Айде, Боб! Ай, помощ! Добърте! Помести ми те 22, Оли. Те 22 помести. И прати го дай пуцан. Брат, Ели! Ей, сурак, не ли бъде? Покък нимо, ало! Брат, Ели! Качи го, браво! Долу бързо! Браво! Ване, браво! Прати на отбийна, Васко! Коки, прати на отбийна! Гиго, пази, Гиго! Айде! Айде! Стигни, Никола! Опа! Васил, втора! Вракаме се! Кола! Васко! Тук Карлийски пакета! Абе, наскоки, брат! Чочи, Бане, бази уигра, Бане! Мандески! Айде! Айде, Кола! Айде! Закюти! Оли, пусай тебе съм, Оли! Оли! Що ти викна това свириш? Са не ми кажу сега. Що не ми кажу? Кажу, гледам шо. Седни там, айде, може игри. Айде, яти го! Ама другата! Друга!
Ajde, do kraja, do kraja! Do kraja! Odi mu zgreši! Onda ti si koga? Bravo, koga? Stani, bravo, Sebi perom! Dobro! Zavrcaj, zavrce! Zavrce! Ajde, zavrti se! Bravo, Karlinski! Sam! Pa isto vi igrati, suzdaj se! Ajde sam, Vasil! Сега! Vale! Ajde, dobro! Ej, ti opet ga gledi, ne ugledi on! Vasil, topkата ga gledi! Ajde! Zagradi, zagradi! Викни му, викни му, бе! Фора, фора! Загради! Ajde, opa, opa! Opa! Karlinski! Ама Карлински! On Šiki! Aj, Šiki, bravo! Ajde! Evo, ne se vrati na to. Ajde! Kola, vrati se! Ajde, namesti se! Bez Blagoja! Lijepo linija. Топката, него е снагата! Топката! Ти, Васил! Sam! Bače, stesni vek, stesni vek. Grbo! Nemo daj, nemo! Puši se na Evo Mike, da dajte gol. Cico! Cico be! Cico! Cico! Cico be! Cico! Що тянете? Karlinski! Ajde, игри, бе! Ладно, шо? Puši be! Pazi, ej! Sam! Sleć! Jak Vase! Daj malo postignuti tuka sredina. Parili samo topku gledi, ajde. Ej, šo sa, i dobro, izvidi! I kontra! Ajde, kola, ajde!
Прими го на сервис, Сърбат. Абе, каква е тая? Прими го, носи го! Ajde! Pazi Krniski! Ajde! Ti Blagoja! Ide! Veća! Odi na topčka, alo! Imaš se tvori ljubav! Sudija, doktor! Imaš se tvori ljubav! Čak igra bez sudija, ajde si Stepanika. Kako? Bravo! Završeni prak kontra, završeni kuar. Ajde malo. Vete Srbak. Ajde. Samber. Bravo. Odi, Vasco do Greco bez marcano. Hoće dobro. Kako? Šefe, topke. Ej, topke. Dobro. Ja. Tam ima jedna topkica. Natra ima. Тука Благоja! Stepa to! Ne ispagi! Topkата! Ti Благоja! Ja taj će tvoj. Ajde! Gdje sad ti Blago? Vane su nego! Ne tam sam, ne odi sam! Ajde! Sam si goki, sam si goki. Gdje Vane? Idemo pas dvojica! Ide! Aj Nikola, spesti go prosto. Obrzo Goki go ima šalje, Goki sam. Oli go ima. Ajde, topka Vane. Bravo! Sambe! Bravo! Mirno! Oli za tebe. Ajde, završi! Ajde! Bravo! Всеко игра с Наум, намести ги Наум. Ja sad gol te dam, ajdete! Majko, preševata. Bravo! Gol! Centar! Bravo, Kćuk! Ajde! Mirno! Vane, vikni si igrač, Vane! Ajde!
Ама у наша половина! Беше влезен у нашата, беше у нашата. Ай, нема сега бави у наша половина да приема топ. Браво, Бучук! Mirno! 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 Ajde, kola, ajde kola! Ej, Bane, Bane! Ajde! Ajde, dobro, ajde. Bravo, Karlicki. Наум, дай решение от средина, Наум! Игри по-бързо! Игри! Айде, Ване! Пандески! Опа! Носи работи го! Добро!
е там. Някой цили там. Аз са не дам да го бъдам си тук. Айде! До край, до край! До край! Оди на листа. Не, Саки. Отиш Денис, пала. Ти сега! Ти! Ти! Браво, Васе! Мирно, мирно! Яти го! Яти го! Кърмъс! Кери Джоче! Браво, Кърниски! Носи! Носи! Васил! Яви се, Васил! Браво, браво, браво! Айде, айде, айде! Айде, Шики! Ти, Васил! Айде, разшири! Опа! Опа, Ване! Джоче, твоя! Опа, ей! Ей! Мирно, мирно! Мирно! Ятел Кичукове! Така, носи Ване Панdeски! Василе, твоята е! Носи, носи Никола! Носи Никола! Носи! Така, така! Айде, Васил, ти! Ти, Васил! Гърбо, гърбо! Гърбо! Ване! Така ми как? Следвам треки. Аце. Носи, носи! Айде, яти го, яти го! Яти го, Ване! Айде, айде, не се бой! Застани, застани! Може, може! Побързо! Браво, Денис! Дигове! Браво, Денис! Правят се на долата! Шут! Гол! Браво, Денис! Браво, Денис! Браво, Денис! Айде, айде, айде! Сами си даваме голове, айде! Сами си даваме голове! Айде! Горан! Гоки! Не ти си тук, Черкежо на твоето место. Чекай. Чекаме судия. Судия, изменяй. Менеш позиция само. Лево са!
си! Така! Не комплицираме на средина, Сърваче. Смени! Ти си, Денис, ти си твоята. Браво, Денис. Браво, Денис. Само без фол! Браво, Денис, браво, бате! Айма, Гока, айде ма! Ти Сърбак, бе! Ай малко напади, де! Let's go! Сам! Пал, Владички, пал! Пал! Фаул там, бе! Судия, имаш фаул, бе! Петя! Ева! Браво! Сам! Честно! Натесно! Петар, olha скок, Петар! Нека един милион да не са. Аз се писам за промови. Нека един милион, само да се вземе. Браво, Денис! Гока! Леđa! Let's go! Смени страна, Дай ми ги сам! Айване! Остай ти вика!
Що я з подвойцем лечу? Томи и Мичо. Bravo Ivan! Bravo Ivče! Bravo! Nema! Stój tam! I nekaj balot pobrzo napred. Nekaj vrti dole. Lezi me! Denis, Ajde! Ajde! Fora! Ile! Aj Marku, straci odzad, bez panike! Arce! Nikola! Ile, organiziraj! Aj Nikola, ajde! 4 на 5 и 9 на 7. 4 на 5. Ile, primaj se, Ile! Ile, primi odgovor, Ile! Da ne izbaci! Možeš! Ajde! Ajde! Umovo! Pogodi, Blagoviće, pogodi! Kanala! Prati! На него, Ване! Играй! Играй, де! Ей, ела, иде! Съдеп! Ей! Айде, пусти! Ване Марков, повтора!
Иго, погоди! Не смеяме да сгреш! Айде! Ивче, твое, Ивче! Мирно, Гиго! Първа! Слади! Айде! Втора! Мичо, помогни, сега влезе! Айде, не гледаме! Люски! Доневе! Шут! Измерите, иди. Девет улава, 7 зла. 4 са 5, пише ли? По-долу. И пише Иван, 9 улава, 7 зла. Истата минута. Това 6. 6. Йоце! Айде, позади! Колко си всяка гол да. Ване! Айде! Ай средина! Стесни, айде! Браво, Иван! Айде, брате, Томи! Айде, не дам да мисля! Хайде! На него, не му се влечи! Браво! Браво, Деян, хайде! Мичо, взейте по-уиди. Айде, Гиго! Айде, Мичо! Айде! Ай, Благойче, айде, бато! Айде! Айде, ей! На двойката! Томи играч! Айде, Ване! Не му дай да игра, айде! Ай, Томи!
Aj Gigo, ajde. Kristi go na Jodstvo, ajde. Ja, obrni se. Ostani Juri. Ostani Mić tam. Odi, ajde! Stora! Završi! Bravo, dobro Šiki, dobro! Bravo, možeš ne? Dobro, ostani tu gore! Neli! Ne može. Ostani! Čuković, ideš si! Meni go nek, Tomi, pazi tam lijevo! Sida! Ej, Sašo, ne mu daš karton! Šulja se, ne mu daš karton! Opet Petrovce, što je sramota da se bave se. Neka ne se blavira. Hvala se blavira, 5 metra offside. 5 metra offside, što? Gdje se je bavaj? Kırmız! Abi odnesi go tvoj prostor, šo? Svoj prostor da! Ajde! Snidi dame gol, on ne davat gol! 14 iz lijeva i 18. 17 i 8 хиляда. Vane, ajde, dobro! Ace! Vane Markov! Ace! Судья! Ajde na ovom. Bravo, Naum! Dobro. Bravo, Naum! Čekaj.
Влегува кой? 8 на местото. Да, а другата влегува кой? Браво! Васе! Айде, що се откажеш? Айде! Улекичка. Vasco igra, Vasco! Vasco igra, ajde! Ajde! Sad si Vasco! Ajde, ajde! Žika, ajde, safni se! Žika! Safni se! Aj Mićo! Sočekaj, vrni! Ajde, ajde! O, faul! Faul! Kocka! Daj ga, daj! Dobro. Bace, izmjena! Kocka, ti! Preko! Ajde, evo Mićo, ja, Vane! Obrzo, ajde! Aj, napadni glav! Firmo, jati go! Opa, nosi! Ajde! Krlijski! Žika, zadan vezan si. Vane, Đego, вие двоите. Вие. Ванто и Елван. Излева кой? Два. Улава кой? Чекай. Айде. Влегува кой? Излегува на место. Влегува. Може, Васко! Vane! Markov! Oj si na mesto! Raka! Ajde.
Ajde, odmah na skok, ajde! Pane, vikni se jedan po Tomi go vikni! Ivan, na Toma! Viđano, spina! Tomi! Tomi be! Pane, vikni se go! Aj, meće! Bravo, Ivan! Bravo, Ivče! Ajde, puti! Ovdje, ajde, nosi! Vićo, otvorimo se, šoperi! Bravo, nosi! Ajde! Ajde, Igre, ajde! Ajde! Aj, Vane, pobrzo! Šopraš, alo! Šopraš! Ajde! Ajde, skoro, ajde! Pozadi koce! Daj ga, Guce, daj ga! Ajde, naš! Ajde! Druga, ja paše! Nosi ga ne ispod! Da, bravo! Ajde! Mićo, na povratno, Mićo! Šut! Šut! Evo da bojemo majicu! Ali Tome, šuti! Ajde! Ajde! Čekaj, Lazar! Stigni, majstor! Stigni! Do kraj! Krlinski odzad! Krmosti! Leti, beži, Linjića!
Сърват! Кой взел? Сърват и Васко. Браво, Жиче! Васил! Браво, Деки! Васко! Измена имаш, Ване! На 19. Dobro, a drugio? 7 на место на 7 на 27. Сума с 5 минути. Бива ли да смена место с ти? Дом Лео, с ти ли смена? Шикай, Кристиян, концентрация! Задни вежди сте, шикай, Кристиян, айде! Ай, Ване! Ване! Лео, не си измачови! Гони! Него го се! Пути му! Ай, Мичо! Ай, завърши! Кристиян, ключ у тебе ли? Даде го. И айде бе, шо? Сега трябва да пискаме. Браво, Томи! Браво, Мичо! Айде! Айде! Сега! Мичо, ти! Айде! Опа! Лазар, ело! Лазар, към мене! Жика по-назад, седи! Айде! Иле, Петър! Иле! Тук айде! Дай викни малко, дай на... Айде! Тук айде! Айде! Скоки! Кристиян и Жека малко по-назад, по-бързо и пазейте, айде! Иван! Така, айде, не събрайки толкова. И отиграва тук на средините, айде! Айде! Ай, пане! Тук на два, Томи! Айде! Топка! Айде! Липи, Жика! Загради го! Пардон. Айде, Яго, Йоцто! Опа! Яго, Йоцто! Айде, Лео, по-назад! Опа! Жика, заден вежен си, айде, по-насред! Кристиян, по-назад, Кристиян! Кристиян и Жика задни вежди играете! Айде, Томи! Айде!
Денис! Лео, ти си Лео на топка, не жив. Айде! Стигни, айде! Втора, Томи, втора! Мичо! Айде, играй! Не се напишем за Тука! Айде! Айде, опа! Томи, ево тук, Томи! Опа! Айде, не губи! Жига! Айде, айде! Тука, не се врати! Айде! Помогни му! Опа! Я ти го благодаря! Абе, сам влезете, Лео, Гоце, айде! Айде, я ти у Кичуко! Айде! Погледчуй се, Кристиан, погледчуй се! Гърлийски! Лео, пази, Лео! Лео, гледай 16! Загради! Опа! Азар да губи! Тръгни се, Антонио! А не, на него! Айде, Гоце, айде на место, айде! Айде, Мичо, айде! Браво, Йоце! Айде, Яго, Томи! Вземи и носи го по линия. Томи, бе! Айде! Играй, смени се, айде! Опа! Ела! Айде! Тука! Айде, тук! Ей! Браво, Лазар, да го играеш тук, бе, Иван! Чекай, бе, болите ногата. Ай, тук, завърт се, айде! Завърт се! Чук, пази! Ване, игри, бе! Айде, удри! Айде! Što čega ti mu daš, Kec? Što čega ti mu daš pošto na
Себа, айде назад! Жика! Ей, тука! Кико играч, Кико! 49 теч. Ajde, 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 izmezi! Izmezi! Prva! Do kraj, stigni! Stigni, ajde! Bravo! Ajde, super, primi, njega gubi! Ajde! Mičo, ajde, može! Bravo, nosi! Ajde, majde se! Судија до утре ли ги игра? Ajde! Ajde! Ами што 4-5 минути продолжи? Ajde! Денис! Денис, ходи на скопе! Туди край, бе! Голман, голман! Браво! Браво, Павло, ти! Гатите зна, майка му стара, гатите зна. И после имало трета лига, 5 минути продължение. Те са на 10 минути ги пущиш, като забава. Толкова шанс, няма проблем. 10 минути ги пущиш 3-0, не търчат. Забавя.